Eh oui, l'heure du bilan a sonné. Hein, zordi nou mardi le 11 novembre 2025, enn an e zour pou zour depi nou gagn enn nouvo gouvernman, kot popilasion ti bote lefes a lansien rezim, e nou finn elir enn gouvernman avek boukou d'espwar. Alor, bonzour lezami Facebook, bonzour Lil Moris. Anou get enn ti kou sa dat ki nou bizin komemore la, e ki ena pou dir, ki ena pa pou dir dan sa zistwar la. Alor, bilan initil. Hein, initil nou fer bilan, nou fer bilan pandan trwa trimes, right? Nou fini fer bilan gradiel de se gouvernman la. Zordi le 11, bilan aniel, tou bann media, lapres ekrit e parle, bann plato pou organize, ena bann deba, pou ena foto, nou pou ena direk, nou pou ena patati patat kanbar, right? Pena enn sa bann radio la ek bann media egzistan lokalman e ki pou rat sa lokazion la. Zot tou pou koze, ki ti dir, ki pa ti dir, ki'nn fer, ki pa finn fer, sa nou fini pas lor la, nou tou kone ki ena, ki pena. Alor, pou bann ki pa ti'nn swiv mo bann video, e nou ena li oparavan, nek scroll down, zot pou gagn bann bilan ki nou'nn fer sa lane la. Hein? Lane terminan le 11 novembre 2025. Alor, anou konsantre a se moman la lor notasion. Parski nou tousel dayer, hein? Se mo tousel ki'nn fer la notasion di gouvernman depi debi de lane. Donk, nou ena bann notasion ki'nn fer premie trimes, deziem trimes, trwaziem trimes, right? E zot tou kone, li enn tipe kouma report book dan lekol. Nou tou inn al lekol, nou tou inn gagn report book, e nou tou ti trakase avek sa report book la, kan nou amenn pou amenn bann paran, et cetera. E kan nou gagn bann notasion, setadir nou gagn le A, B, C, D, E, sak size, et cetera, right? E kan nou gagn F, gran beze, right? Vomie pa rant lakaz, right? Sete koumsa, right? Alor, letan nou fer nou notasion sa trwa dernie trimes la, sak trimes, le gouvernman aktiel finn gagn lanot, dayer, mo presize ki nou ti swazir lalet K, right? Pou notasion, pou ne pa fer kouma Moody's, right? Donk, lalet K. Sa trwa dernie trimes la, le gouvernement a eu des notations de K, right? Kaka, e plis kaka. Donk, azordi, pou se dernie viraz a la lign darive, le 11 novam, selwi ki expect ki enn piti finn gagn trwa, kat F dan so report book pou gagn kat A a la sorti, a lafin de lane, abe, zot pe reve. Forseman, le gouvernman aktiel pou sorti la enn notasion de plis kaka, kimile lor kat trimes. Kouma li pou kapav otreman? Li pa pou kapav otreman. Hein? E li pa fer okenn zefor pou ki sa vinn otreman. Hein? Alor donk, la notasion final de se gouvernman de Lalians di Sanzman, se plis kaka. Right? A ne pa konfonn avek bann lezot kitsoz, me se de fwa K. Alor donk, lib a zot interpret li kouma zot le. Alor, pou bien konprann sa ki finn arive e kouma nou la zordi, nou bizin konpran ki, kouma dir, tou bann striktir koumsa. Hein? Kouma dir, enn batiman, pe konstrir enn lakaz, ou ena enn baz, right? Epi, si ou anvi met enn letaz, ou ena enn dal ki ou koule, epi ou gagn lao, epi ou gagn twa. Hein? La striktir gouvernmantal e parey. A la baz, nou ena so bann depite. Se so rasinn, hein, ki pe al ankre dan later de lapopilasion, se bann depite. Hein? Epi la premie dal, se so bann junior minister. Mon Die. Hein? E answit, vinn bann lider, bann minis, right? Zot fer letwa, right? Zot mem ki sapot tou, e be, la striktir se konpoz, tini dibout koumsa. Hein? Alor, ki baz la striktir di gouvernman? Se dabor la baz, se so bann depite. Right? So bann depite ki fer so baz. Right? E lor sa bann depite la, nou ena sipa 60 dan parlman, lerla li pou konstrir, et cetera, e li repoz lor premie dal so bann junior minister pou amelior zistwar la, epi letwa va s'installer fierman, nou pou gagn zoli lakaz, et cetera, et cetera. Hein? Alor, le trwaziem trimest, katriem trimest, hein, zordi, faute de guidance appropriée, faute de plan approprié, hein, sak depite, hein, inn gagn pandan sa trwa trimest la, lanotasion kaka. Hein? E zot nivo, dapre tou seki zot pe fer, ki nou trouve, se pli ba ki pakret. Pakret la ot, pakret la, kouma dir, ponsaz kot zot, zot ete anba. E se le dram, se ki zot ena enn konviksion ki zot pe bien fer. Hein? E zot fier de zot travay, fode get zot kouma pavwaz zot, la mediokrite de travay, pe afis sa kouma enn explwa. Hein? E anplis, sa bann dimoun la fer enn travay telman kouyon. Hein? E anplis, Leta reminer zot 10 fwa le saler minimum. Alor ki enn anplwaye de ATICS, par exanp, mo fier kan mo trouv zot travay parski mo bizin inpe grenn pou fer sa travay zot fer la. E enn zourne, e sa bann dimoun la gagn saler minimum. Hein? Mo pa dir saler minimum pou bann anplwaye ATICS, me a se nivo la, laplipar saler minimum. Right? Abe, kouma nou kapav pey bann dimoun osi mediok, 10 fwa saler minimum, pou fer enn travay mediok, right? Pou donn bann rezilta mediok? E fier, met kostim, kravat, pavwaze, kouma dir, se pa ki gran pake zot finn kase. Hein? Alor, antrot travay mediok ki zot fer? Zot pas 2 zerdtan dan kab, biro kab, tou le semenn, 2 zerdtan. Ena fer enn tipe plis, 2 zerdtan an mwayenn. Hein? Epi al lakaz. Ena apepre 2 zerdtan ou 3 zerdtan defwa dan parlman, exsepsionelman zot pas lanwit kan ena bidze, me parey. Hein? Ou rann ou kont enn dimoun ki travay 2 zerdtan par semenn? Hein? Defwa 2 zerdtan par semenn, enn dan kab, enn fwa, defwa dan parlman, nek tap latab, gagn 10 fwa saler minimum. Right? E pa kont, pa selman sa, ant le de ki zot fer, zot al fer remiz de koup, remiz de trofe, al asiste bann servis relizie, e non, me dir mwa enn kou zot mem, distribie sertifika, diplom, al laniverser sipa kisannla dan kartie, e fransman, a 10 fwa le saler minimum. Hein? E i pare donn zot sa som la pou zot pa kokin, pou zot pa tante. Hein? Ena beze la. Kouma ou le ki enn gouvernman fonksione avek enn baz parey? La dernie trouvay an dat, la nou dan lasezon Fancy Fair an oktob, novam, right? E zot pe al donn koudmin pou al organiz Fancy Fair dan laparwas, dan lenor, Notre-Dame, e enn lot a Pointe aux Sables, right? E enn lot li dan nimero 15, la Visitasion. Se sa travay enn depite? Abe, si sa baz la koumsa, kouma ou le ki notasion alafin de lane, li pa kaka, e gouvernman ki sapot sa lor sa twa la, right? Li gagn enn notasion plis kaka. Pa pou sape. Hein? Alor, mintnan, lo deziem soz, letan koudal, dal la, se bann junior minister, ena ankor sink, sis, sis, ena, right? Me ki zot rol? Personn pa kone. Ki travay zot fer? Personn pa kone. Right? Ki rezilta zot aporte? Personn pa kone. Enn defwa, trouv zot pe koup riban. Right? Si se de fam, ou trouv zot kouma bann poupe Barbie, bling bling, dan tou kiksoz ki pa merite ki zot ena enn post de junior minister. Se a zot vinn dir ki zot fer, ki zot pa fer. Akonpagn enn minis dan lopital avek enn saler de 225 000 roupi par mwa, mais c'est se foutre de la gueule des gens. Right? Hein? Zot tous 14 fwa le saler minimum e fier. Hein? Ou rann ou kont zordi, apre enn an travay, hein? Sa bann depite la, hein, finn gagn lekivalan de 2 milion roupi dan enn an, ikonpri so bonis, tou zistwar. 2 milion roupi. Bann junior minister, 2 925 000 roupi. Inpe plis, inpe mwins, pa enn gran zafer. Me dimoun, zot pa rann zot kont ki zot antrin se fout de la mizer. Alor ki enn pei an difikilte, nou bizin bann dimoun koumsa, ena konbien? Ena apepre 20 minis, right? Nou ena apepre 34 depite. Right? 20 minis, sis junior minister, 24 depite. Me la, si kikenn vinn dir mwa, right, ki sa se enn saler pou enn travay prodiktif, mo dir, ebe, al zet ou lekor dan Pon Kolvil oubien dan Pon Sats laba, mo kamarad. Ena ou kamarad pe rinte enn zourne, pe gagn saler minimum. Right? E anplis travay 5, 6 mwa dan enn an. Kouma ou le ena enn prodiktivite, right? E gouvernman la ti pe dir li enn performance-based government. Ki performans ou pou gagne ek sa, ek so baz, so apepre 34 depite, right? Ek so sis junior minister, ki performans ki ou pou gagne? Pou fer sa travay ki mo fek dir la? Right? En fin de compte, ce n'est rien d'autre que l'équivalent d'un reward money. Nou pe rod reward money avek SST, avek sipa ki ete. Be la, enn ka flagran de reward money, right? Legal, inn, kouma apele? Inn travay par bann fonksioner e inn met la pou zot. Nou pa kont bann akseswar, loto, sofer, masin, right? Pa kont tousala la. Right? Ou ena depite sorti avek 2 milion la, le 30 novam, right? Ena pou sorti avek 2 925 000 roupi, me zot, nou ena enn kouyonad ki pa pe marse, nou ti pe vot sanzman. Eski se sa sanzman? Eski Ramgoolam, Bérenger trouve ki pou sa travay ki zot fer la, sa bann depite la, zot junior minister, right? Leta kapav afford pey sa bann la, right? Si se pa enn rekonpans pou alezans a zot lider, alezans a zot parti, e pou vot tou kouyonad tap latab dan parlman, abe, mo pa kone kouma bizin apel sa. Andeor de sa, zot fer bann animasion de ri, hein, oubien bann konferans. Hein? Zot mark zot prezans dan tou konferans, parti ale, pou al fer sipa ki kouyonad, pou nanye. Kan dir pou nanye, pou nanye. Hein? À l'instar de junior minister, kouma apele, Joanna Bérenger, ki fier kouma taba, omwin li, linn gagn ladesans vinn fer so bilan an piblik e nou kapav evalie. Nou pa pou zordi evalie so bilan, me linn panse ki kan inn al COP 30, sipa COP 40, sipa COP, sipa ki moloyo, right? Bel pake finn kase. Alor ki isi, nou, lokalman dan Moris, nanye pankor koumans fer konsern lanvironnman, apar netway Lilo Benitie, la osi nou kone ki ena deryer la. Right? Ou rann zot kont, right? Enn junior minister kouma Narsinghen, inn ale, inn fer senk vwayaz, inn retourne. Fer kwa? Right? E li fier, li dir, bon, mo'nn konsey, mwa, mo'nn profesionel ziridik, sipa ki kouyonad, right? Tir mwa enn koudme. Alor, larzan piblik pe fane koumsa, avek bann rezilta. Pe mem pena rezilta, la médiocrité est à son comble. Ki sanzman ki zot inn amene? E kouma zot pou fer pou merit bann notasion mwins ki kaka e plis kaka? Pena sime. Wi. Mintnan nou koz bann minis la. Hein? Apepre enn vintenn de minis. Right? Ladan trwa kar sa bann minis la, pa'nn tann zot ditou, pa konn zot, mwa, pa konn zot nom, pa konn zot figir. Pa kone mem ki zot fer. Zame inn tande. Nou ena kat, sink la ki ti organiz, sipa, asiz de sesi. Zot tou finn asize o debi de lane, ti pou fer gran, gran, kas enn gran pake. Letan sorti la, rezilta asiz dan bez. Pena nanye de bon. Pe pietine. Abe, kan ou pe pietine, ou rezilta lafin lane dan lekol, ou pa finn travay pandan enn an, ou pou gagn 4 F. Isi, nou gagn kaka. Right? Ki nou pou fer? Seki responsab? D'autre part, nou gagn, pran lexanp, Shakeel Mohamed, nome minis de ter, di lozman. Li pran sipa enn an, 6 mwa, right? Ki pe fer? Li pe organiz Lamek pelerinaz. Abe, rant imam, mo kamarad. Al gagn plas dan Juma Moske par la, right? Al gete ki ou pou fer. Oubien al asiz lor board Islamic Cultural Center, sipa ki ete, la sa pe devenn beze, right? E eski ou kapav pran minis lozman, right? Ou kit ou travay, 35 000 dimoun pe atann, right? E ou al okip Lamek, e pa vinn rakont mwa, ou finn sorti avek enn dernie mezir la, e sipa, kouma apele, enn vant lokasion, ki kopie deza de Roshi Bhadain, right? E ou pe kas enn gran pake. Non! Ou performans lor enn an, se kaka, misie Shakeel Mohamed. Nou notasion, se kaka. À ne pas confondre avec autre chose. Deryer li, nou gagn Deven Nagalingum. Enn an. So priorite, sete Komite Olinpik Morisien, pou relans foutbol avek sa bann la. 1.3 milion dimoun pe atann par deryer. Enn fout pa finn fouti fer. Tou zanfan an vakans la, enn merd pena. Kouma ou le Deven Nagalingum gagn ot notasion ki kaka, plis kaka ankor? Hein? Kouma ou le? The right man in the right place. Subron. Hein? Kouma li vini, bann la boul li enn lak, hein? Avek sa zafer pansion la. Right? E pena kiksoz ki ti pli irzan. Nou pou gagn problem pansion, petet gradielman an 2000, ziska 2062. Right? Ti bizin fer sa an premie. Se enn priorite de priorite sa gouvernman la. Right? Ki rezilta, tou dimoun finn amer deryer li. Subron, right? Li finn sibir sa piez tape ki bann la finn done. E li pa finn proteste. Li pa kapav dir li pa ti kone. Right? Deryer li vinn Boolell. Dan tou seki nou ena priorite agrikol dan sa pei la, right? Lotonomi alimanter, et cetera, trouv mwayin pou al met enn pis ek lisien. Kouma to le ki enn kouyonad fonksione avek bann zafer parey? Abe, li pou gagn kaka mem kom notasion. Hein? Enn Bhagwan apenn kapav marse, pli gran kiksoz ki li finn fer, fer enn deklarasion apre biro politik MMM a Rose Hill. La osi avek enn foutan, enn arogans hors du commun. Reza Uteem, se travay, enn katastrof. La cerise sur le gâteau, Richard Duval. Sa se terib. Hein? Li finn fer enn etalaz de sa vi de koup, de so koup, right? Dan enn media par la, right? E eski nou dan enn sitiasion kot nou bizin kone le koup de misie Richard Duval, kouma li'nn forme, ki pe fer, ki pa, nou pa bizin konn sa, nou fer fout ar sa, misie Duval. Hein? So minister tourism la, pena enn plan, pena enn obzektif, pena enn fer fout. Dimwin, nou pa kone. E si nou pa kone, rezilta se kaka. Hein? Ki li finn fer? Dan so sirkonskripsion, enn sanpiona foutbol. Sir Gaëtan Duval Cup, sipa ki kouyonad. Trwa, kat bandrol dan tou kwin lari ki ena, hein? Wishes you, wishes you. Hein? Apre ki nou ena? La osi, trouv mwayin pou fer de vwayaz, sipa kote, enn al top Reza, mo krwar an Frans ou sipa ou, right? Avek le World Tourism Conference a Londres, right? Me prezan, mo panse, si mo'nn bien konpran, mo prezant li mo eskiz si se pa fonde. Right? Abe, avek ki rezilta ki tou sa ki'nn amene? So match foutbol amenn ki rezilta? Pa dir ta skor, right? Pou le lepei. Hein? So bann bandrol fer kwa? Dir mwa enn kou mem, ou deplase, ou al Topreza. Ki ti bizin ou laba? Hein? Donk, fransman, lavi ou fam ek ou pou ou koup, sipa ki ete, kot nou kouyonad ladan, misie Richard Duval? Notasion finalman, kaka. Right? Avek enn Bérenger ki pena rol, pena minister, donk pena rol. Lasel soz ki li finn trouve, enn beze par, lev enn beze par isi, lev enn beze par laba, zordi, kaka. Right? Apre enn an ki nou ena? Le report book de l'Alliance du Changement ne peut être que plus kaka ankor. Hein? Mintnan, kan zot pe kone ki pou fer, zot pe anvizaz enn riptir. Sa riptir la osi, right? Pa kone mem kouma li pou fer, kouma li pou ete, ki pou ena, ki pa pou ena. Ziska zordi, nou pa ankor kone la. Right? Se tou seki zot kapav fer apre enn an de travay. Travay, ant gime. Kan nou panse a latet, nou ena enn Premie Minis Ramgoolam, hein, otour de 500, sipa 800 000 roupi par mwa, avek tou so lavantaz, et cetera. Hein, so vwayaz, et cetera. Hein. Dir mwa enn kou mem, hein, me le bilan de ce gouvernement-là, tou so minis, tou so depite, ne peut qu'être kaka. Plis kaka, de fwa, à ne pas confondre toujours avec autre chose. Donk, si nou konfonn sa avek autre chose, nou pe patoz dan enn menol. Kone menol, ki pas dan menol, ladan mem, nou anplin ladan, li pe deborde. Alor, ki pou arive? Nou pa kone. Hein? Atann 5 an pou kone. Hein? Aster ki pou al gete ki pou fer, ki pa pou fer. Hein? Alor, faites des commentaires décents. Je suis triste qu'un gouvernman sanzman ki nou tou finn plebisite, hein, a enn performans kaka. Plis kaka. Li ek tou so de minis ek so depite, hein, la performans est kaka. Encore une fois, à ne pas confondre à autre chose. Partagez la vidéo pour que le plus grand nombre puisse prendre connaissance de la notation du gouvernement du changement et faites des commentaires décents. Bonne semaine à tout le monde.